Yián tukke de press statement ထုတ်ပြန်ကြေညာချက်အမှတ် 6/2026 ခုနှစ် April 12 ရက်နေ့ aziya di diya press statement yián ede likí de, zulumkor military ókkole estemal gorí de, zin niki hawai line or zahaz, pani line or zahaz, helicopter, ar zedún mishinari salu jinis ókkol asé, inor babote enam dibo hoódde héndilla partor ekkán elan nama. 6 lomboror elan nama 2022 salor April or 7 tarik military estemal gorí de héndilla hawai zahaz ók, pani zahaz ók, ar zahaz zedún niki helicopter ók, zedún mishinari tarar dase activity jinis ókkol asé, inor babote enam dibo hoódde héndilla ekkán elan nama. Tóile 1 lomboror mazé hoódde zara mani añárare ottisari onniyai zulum gorí de military power ola asé, ítara zara power ola asé, ítara military hukumotor system torika ziyán asé, yián cíñot zori zaiboi goi de, cíñot siri zaiboi goi de, héndilla nofrot gorí fare. Inolla buli bout torozol ókkolore añára bol di tuwai zodi theli, héndilla gorí zai de zinte cóitta ókkol asé hítarare. Toi laát címa zara niki onniyai ottisari gorí de toroz ókkol use gorí, aró dase zulumor system ókkol maincóre goré, zulum maincóre goré de ziba military team asé híbaye hawar uotti, mani ki hawai line or uotti dase maramari, middle line otti maramari, toi panir line otti dase boro boro zobordos mukabela maramari ókkol hámica ehón gorér, mani dase añárar loi gorér ei decitta hoódde. Toi number 2 mazé hétolla buli aró 2 lomborot hoódde, hosuri tara decitta dorbodor gorí di féle zendilla bamma thikana fuainde, fuaindor thikana ziyainde mani rishtadari, ezonor thikana no fade héndilla saida goro, daiyar dase zedikka fai hikka ói zagói de héndilla torozot gorí félai otoba panir solasolor rastar uotti buli, zobinor uotti buli, bout dhilla maramari zulum ókkol gorér de, hínor mazé estemal gorér de zin larair feeling ókkol, helicopter ókkol, toi dase thop bulai hén hoile zin mani ziyót fai híyót gulgulla ói bori baiya zai fari, maramari larair feeling ókkol eriya, héndilla larai gorí fare de samiyan ókkol. Thair óiye larair bum mare de gari ókkol, thingka, mala de truck ókkol, tenchekka, luar faddi dase ara di, izara diya military gari ókkol. Aró zedún mishinari jinis ókkol asé, in beggín loi de. Decitta ókkolor gór bari, bidha bari, inore, dase sompotti in ókkolore dase hefazot gorí faribólla buli, decitta ókkolor kase di toi amod otoba decor income system or zin dase házana asé, zin decor házana asé, zorurotolla estemal goríbolla raikké de hí házana hí thiañ loiyaré hé jinis loi kinné de héndilla hodún decitta jinis. Tar mani hoito zade hín loiyaré zar dole taré haçer. Kintu añárar mani decitta ókkolor mani income tax or reng hoile dari duri dohon. Toi decitta hé jinis loiyaré kini estemal gorér de jinis híne hé decittare marer héen. Tóile number 2 or mazé, ekku 3 lombor ottu de ehón time or mazé decitta ókkolor gór bari, bidha bari, dhon sompotti dorbodor ói zagói de, héndilla ti dase no soler de bade. Aró in héndilla decittar hók loiyaré kinné de mishinari system ókkol asé, inore suri sara decitta ókkol decotti dagoi horban, mori dagoi ban héndilla. Beraham mor sáñte, hasorotor sáñte, zai zulum gorí, larai gorí doli féle de héndilla ham ókkolore bilkul añára ditarare hári zaito no don sa, héndilla ekkán ham. Tóile 4 lomboror mazé hoódde, ပြည်သူ့လူထု၏ အသက်အိုးအိမ်ကို အကြမ်းဖက် လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုများ၊ ရေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုများ၊ မြေပြင်ထိုးစစ်များ များမှ ကာကွယ်နိုင်ရန် အလို့ငှာ အောက်ပါ ထူးချွန်ခြင်းဆိုင်ရာ အမိန့်အား ထုတ်ပြန်ကြေညာလိုက်သည်။ မည်သူမဆို 4 lomboror mazé hoódde etolla decitta ókkolore gór bari woton háriya gorí di félaiye. Toi uotti dase filin loi helicopter loi buli. Toi dase doriyar fanitti dase fani zahaz loi buli, gari loi buli, mani larair gari loi buli. Bibinno dhilla jinis loiyaré dase decitta ókkolore sómala foitto de. Yar bade toi dase aró mone hoó de híttu golti golti fori niki sómala foribo de ekkán zimma asé, híyanor zargati, tar mani dase zargati buli añárar hotár mazé hoó, dormo dhul baiyaré baijja. Ful fuçile dhul ba faidi rai no fari, héndilla hoó de zuwa hintu. E héndilla toroz óile allunga, to añára nisotti dase thiañr amount limit hoddúr batalaiye, hédugun hédugun bocci diyum de. Héndilla ekkán order nama, tane elaiya. Zar óibo goi añára mani, ói de hotá inor mazé edún edún thiañ dase, bocci diyum, yíano ar ekkán elan gorí diya, hén koi dase. ပြည်သူလူထု partor bútotti dase. Hoó de riwa, tóile ela မည်သူမဆို, zar óibo goi esób enam in dibo hoó de, toi ere abbar nisotti likké 4 lomboror mazé, ziyánot maribo, híyanor mazé uri zai. Decitta ókkolore bum fire gorok, mani bum cínibo de, héndilla gorí no. Icca moto mone hoó de hikka fori zagói ban, héndilla zodi mani tani, héndilla zodi suen suen gorí diba, héndilla system zodi gorí diba, je hoile American dollar 3 lak otoba Borma suwanolla. Fañs lombor ók, helikoptar ók, zaáñs ók, garí ók, endilla mokam. Tui zodi hímmot gorí ar híyanore maramari híyan loi gorí faijjó de, gorí raim híyanore zodi sani ói gorí ói zaibo goi de hín loi óile de, 3 lak dholar otoba boro. Só lombor ók, taile ye sulong kemya tiro zua fok fok ke sinaiya. Ken liyan sumue American dholar toting domo. Só lombor ók, tin Hawai lainor helikoptar kiliyan niki hínor helok toi stop gorí di hínor mazé. Sangoi de ói zagoi de híndilla zodi fari di feli faijjó, báñgi di feli faijjó de óite ek kuar mazé bóle, te keng zin mani ek fori zin niki helok kol keng mazé, toi American dholar 1 lak otoba Bormar 3000. Tóile añc lombor mazé hod Championship te i lenne, tai lenne, se yumya a tumi American dholar toting domo me mazé tar hátiyar ó baira stop goijjé de híndilla store ore zodi kesi gorí faijjó de óite gele 1 lak tiya dholar. Só lombor mazé, mi pi tu side wa tum chu do tingka tan che ka ye miya ne tu pi tu jeng pen du ziliyan sumue American dholar toting domo me mazé. Garí loi soli de híndilla mazé zin niki larar garí. Inokkol loi ar zodi deci tare de faijjó de óite gele híyo dholar 1 lak otoba Bormar tiya 3000 lak. No lombor mazé zami tingka tan che ka ye miya a luma pren le tun turu mara dia ti pe ke simu ne liyan ta ziliyan sumue. Ó sanda de garí larar mala de completely estemal gorí no faribo de híndilla foijjonto mari fari di faijjó de. Karon dholar 1 lak otoba Bormar tiya dase 3000 lak. Híndilla hoiba. Tóile abar fañs lombor mazé diyé wa su chiming we a acha le kain lon zua tin piya nain di asu okwe lai prezi tugu chimpizi. Kanza kun. Tóile fañs lombor zin híndilla zodi honike gorí are otti hoiye de emon motafe enam hín zodi honike hasil gorí faijjó de óite detail dase information correct óile bat ziyanotti tumi dase apply goro, group by group ók otoba personal privately achievement faiba de e order motafe elan nama zara niki ze honike prize owner óiye de óite gele zedukkún niki prize ókkol fai inore dase receive goron na. Iyanor mazé zedún preparation diya foribo óiye de Public Property Protection Act diba 1947 motafe asé híbar loi tara sue goribo, sasti saza dibo, híndilla system ókkol dase bilkuli no goribo. Toi number kunor mazé iya, ami a de Public 1947 section 3B mention e ayi topian laiba. E order nama iyore diba niki de Public Property Protection Act section 3B mazé asé. Appointment motafe asé elan goijje. Iyan óiye de, duwa la shila ya itom nyota imera sura peto so toma dame banai. Jaga jonra buji. Tóile mitu mesu zaro goi dibo de. Nambe kaji zin niki uoti foila part or mazé ek, dui, tin, sair ziyan mani sair acce diye ine de military jinis hín loi, ami ana hín loi ki gorir híyan wa. Tóile ela hínore abar dase enam dibo hoiye de, kajim mazé mitu mesu zaro goi. Ki tuludu a pai kai tai kai mu aliye mo piu lobbe le yen re he yen tai re yen ne to ki tu yen ken du kulun laliye. Sumue American dholar nga tin dom ho me ma jengwe tin tatong. Kajim mazé hodde decitta ókkolore mari nuksani goribo de hín ói no fare honodin, to no dibo. Ar dase híndilla zaáñs ogaira helicopter folona fanir zaáñs, garir zaáñs, in híno zimma asé de híte híyanor dol óiyare zodi mukot ozi estan logai de óite gele American dholar 5 lak otoba Bormar tiya óile dase 10,000 enam dibo. American dholar óile 5 lak otoba Bormar tiya óile 10,000 lak bóle mani enam dibo. Zin helicopter Allar samiyanar dase driver gore de híndilla zodi decitta loi bukot ozi mani decitta loi mili giyé goi de óite gele. Nambe kapor mazé taile ye rehe ye topule ye taile ye miya a achan ka site ache zai second. Rena ta zin achan Jiza pisi mu prai diya ti pisi nai liya. Taziliyan sumue American dholar tun tin domo me ma jingwe tin. Chao tong tele ka kue to di larar building helicopter. Aro larar dase to bulai yang hin. Toi aro larar gari wagaira. Ze gati ze cantonment ze quarter or ze terengor monti tiya gorai. Hiyan umma tiya idi hiyan umma zobordos hiyan dase borbad nuksan oi jabe di híndilla zodi tiya si gori. Dismiss gori feli faijje de óite gele. Kano mazé American dholar lak otoba Bormar 2500 lak. Tóile kajim mazé lekí de, sempe tai kai ren, pian tai to kuala, leng ku len nai. Teni ni pren pesi ren, suen son nai liya. Taziliyan sumue American dholar tun tin domo chao tong. Toi itara zulum goribolla mukabela gori. Ai di uran loi di time tuli he airline gari, kulor line otti ar dase doriyar line otti. Zaáñs ókkol sala bairi di híndilla dok mazor dormiyanot zai hono toro zole hóraf ói zagói de híndilla zodi gorí di faille ekkanor mazé American 3 lak otoba Borma dase 2500. Tóile nambe gaji sair lombor mazé. Ai me doro ci om pian ten labi pitu lurua bunci te kemu mo pulo be ririci sai ကိစ္စအောင် စွမ်းဆောင်နိုင်ရန် စုငွေ အမေရိကန်ဒေါ်လာ 3 သိန်း သို့မဟုတ် မြန်မာကျပ်ငွေ သိန်း 6000 maribálla giyé dé héndilla dé ham mazé fóñsibó goi dé uri aiyaré airline óile decóitta ókkolor, decóitta ókkol bom maribó dé héndilla gorí no fare, héndilla gorí no fare fán zodi tuñí buzí sinti zase maribó goi dé, foribó goi dé, héndilla zodi ói giyé dé óite gile, te ziyán ziyán mara forer híyan mari no fare. Ar kessú mazé